Kardom Karbi Anglong arat do-an aphan sitame, lasi non sodak sodak abirta abangke lahenlo. Ilitum kadokave sitame chiniji je kedamtang 2019 aningkan ilitum kopi akesung si pholoma pulo tangte lake pirthe adang sitame coronavirus akeso pen ajok abaktin atum sitame kesung angbongsi dolo. Lake ilitum kadokave sitame chinilo. Lasi kecheng ke konatlo ma abangte China Wuhan city alongsi chenglo pusi pu sitame aphi ingdangbom ingdangbom pen kadokave sitame chingdang phluplo. Kecheng ako ke epidemics pulo, athe epidemics pulo tangte halabangso area ajo ansi dochotji bon pusi mathalo. Sitame aphi abangke pandemics mandetlo, lake pirthe adang avorang mandetlo. Lasi aphi abangke ilitum Bharat along an sitame kesung abangke nangleroklo. Choklem athai ave, chongdat athai ave, chotolo athai ave, kechomo ave atum sitame penang ansunglo labangso apor ahut. Ilitum kadokave sitame phodunlo. Lapen government pen ajok sok thosang sitame ilitum aphan eronponlo. Lasi thik lapuson thakthak si ako non sitame akimi nangklanglelo. Ilitum pedap dap apor news mate birta langdunlo pulo tangte theklongji. Lasi non amat ke-ongnei ke konatlo ma pulo tangte lake Singapore along. Si Singapore along non labangso ahithi ruya angbongsi ko-anlo ma pulo tangte 11,100, 11,100 pen 14,000 an batrok. Non hadak lake nalo ma pulo tangte Singapore alonglo. Lasi hadak non amat ke haladak penang an athai batlo Singapore along ke. Lapen ke Singapore along chot lapu kali, Thailand dei. Thailand along sitame lapuson thakthaklo, hadak sitame kebat. Hadak abang nang-ong muchot lapu jo. Lasi 11 May tarik 11 pen 17 an angbong kebat ko-anlo ma pulo tangte 33,030 an batponlo. 33,030 la-an ke lake corona keso kelong aphailo haladak nangke-ong. Lasi non amat India along ke ilitum langdamlo pulo tangte birta kelong ateng pulo tangte ing-arpik hangyang lang India along abangke. Sitame non amat ke-ongnei konatlo ma abangte Kerala along henlo. Ilitum a-state lo, Bharat a-state lo, Kerala alongsi India arlo ke ke-ong muchot ta ladak henlo. Lasi kadokave aphai langponlapji pulo tangte neli nangtum aphan pachiniponpo. Kerala along ke bang 69 lapen ke lapuson thakthak si Maharashtra along sitame bang 44, lapen Tamil Nadu along abangke bang 34, lapen Karnataka along abangke bang 9, lapen Gujarat along bang 6, lapen Delhi along ke bang 3. La-an henlo non amat ke ilitum Bharat along ke corona keso aphai abangke. Sitame non kaphere meme abangke lahenlo, labangso keso ke lake kaphang-ok apor si lip muchot pusi pu. Kaphang-ok apor si labangso keso ke bat muchot apotsi non kaphere dam meme abangke lalo. Athe non kaphang-ok apor nangletanglo. Lapen ke non Singapore along ke batpik hangyanglo, hadak sitame menmen si. Lapen ke Thailand along sitame nangbatpiklo, bang 33,000 an ke lake dopik hangyanglo. Lasi thik lapuson thakthak si ilitum Bharat adet along sitame mo nangbatvur pulo tangte ilitum akesung abangke kedamtang ason thakthak pho nangkokpo. Lasi ilitum kachere abangke kenangsot, athe non malom ke ilitum langdamlo abangte singjam sitame apor. Lapusi ilitum singjam kadokave pen sitame kachere abangke kenangsot. Athe corona lapen singjam sitame akacheprek abangke the-o-elo. Lapusi ilitum akachere abangke kenangsot. Non malom kethekdunlong atenglo pulo tangte non malom asingjam e kelonglo pulo tangte hithi rui thom tike meme. Hithi rui rui ni lake nangkemeji kali, hithi rui thom mate chiklo jon an endet titi non malom akimi asingjam. Labangso singjam along ke aphu keso nangdopo lapen kapasi-i, lapuson atehang keso, lapuson si non nangdobomlo. Lasi bisi ke labangso corona akeso ke ilitum kadokave sitame chiniji, asthma keso mate COPD akeso atum aphan abangke, labangke phere meme hangyanglo, atum abangke kachepahelo si kenangpo, je mane singjam kelong abang jongsi doplo tangte alangli ke singjam kelong amonit atum pen abangke chepahelo si nangpo, athe asthma keso kelong atum ke latum ke achethe kevang a-lungs mate angkhor alongsi alangtum ke abemar dokok apotsi latum ke achethe kevang kasiksak dokok apotsi corona jongsi kelonglo pulo tangte alangtum akesung abangke thepik hangyang. Lalo, lapen ke mephun atum sitame kachere abang kenangsotlo. Sitame non amat ke Bharat along ke aphai abang ejumpiklang. Non amat ke-ongnei konatlo ma pulo tangte Bangkok, lapen ke lapuson thakthak si Singapore, la Thailand, laso malom si non amat ke bisi nangbatlo. Itum news jongsi langdunlo pulo tangte. Lasi kevangjilang arni kopuson pone lake apor si nangthanpon, neli nanglitum aphan kevangjilang arni amso si nangpachiniponpo, lasi pini abirta abang lasi thek nangthanpon cholo, kardom.